ka? Basta ka. Ina, I love you. I love you. Kusga, I love you. I love you. I love you, mama. I love you, Mama. Kiss pa kay mama. Ina. Mag-ayo ka diha. Ayaw ka diha. Ina nga. Atagi ko dulaan ha. Ate ka pa. Laan ha. Unsa gusto nimo dulaan? Ha? Chicken. Chicken. Unsa pa? Kutsi. Kutsi? Tuyok. Tuyok-tuyok. Unsa ingon nimo kay mama nimo? Ina si Mama Grace na, Mama Grace. Inatawag ka Mama Grace. Mama Grace. Balik ko tuyok, Mama Grace. Kiss dayon Mama Grace. Sige, kantahin si Mama Grace. Sige, gusto nyo may kanta kay Mama Grace. Kani, Sige, kanta si Mama Grace. Kusga. Gisayawi daw si Mama Grace, be. Sige daw. Sayawa daw si Mama Grace. Ito ko lang. Sayawa daw si Mama Grace. Sige. Sayaw o kanta. Na. Ina, mag-school na ko, Mama. Mag-school ka? Oo. Ha? Oo. Unsa imong nabalaan? Tagan kag nabalaan na? Unsa imong ginakaon? Tudus. Ha? Tudus. Noodles? Unsa imong sudan ganina? Ha? Kana? Unsa man na? Dikimi. Lucky me? Unsa may iingon nimo kay mama nimo? Na, Mama Grace, I love you. Ha? Kiss tan kay mama. Kiss ta kay mama, dali kiss kay mama. Gina kiss kay mama. Kiss mama, kiss, kiss. Kiss. Kiss kay mama. Na, bye-bye mama, ingat. Bye. Dito ka, aming